Hi everyone, welcome Korea se moi laga YouTube channel de. Aji moi laga live testimony di bole yade aigena se. Moi la live testimony do bishi lamba hobo pare hoile bi skip nogri gena sai dibo karni request Korea se. Moi laga nam saijing ase Cholnoisu Busti Mon District Konyak Tribe Nagaland de ase. Moi ekta Christian family de jonam hoise. Ama baba dukhi di kam kuri gena taka dukhia pacha enega tagise. Moi pacha time bra Sunday school de ja edu kan bishi interest enega tagise. Moi kidia 12 years hoise. Edu time de moi khan laga busti de Tangor Youth Camp tagise. Edu tu ami kan Konyak Mission Center missionary kan aigena edu tagise. Edu time de moi bi attend kuri tagise. Youth de nai huile bi church attend kuri tagise. Last service te taihan bra kun manu theology pori bole mon ase apni han karni pratna kori dibo ai bi ena kwa dem de moigan la kokai didi damor kan uthi na dise idu dem de moi bi na jani gena moi bi jai gena paise ja dem de missionary khan bra moi khan karni pratna kori dise idu time de moi na jani gena be sisu gut pani olai gena isor moi laga life to apni ke dia ase de koi gena 12 years taha dem de moi enega pratna kori dise holibi moi kidia aste damor hoa pichi de moi laga core family duk pa dukhia edu sob jani loise moi school pori bolibe na pare kinega Bible poribo moi kunbra pothai dibo enega mon duk pra dagise moi kidia class 9 bungji se amikan busti de class 9 du nai itu bra apoi down de potaise manu laga khor de khancha garni boigena moi purise holibi moi chutu bacha hoa garne kambi na pare itu garni bemahi hui jaise hoi jaigena moi to bisi bemar hoi jaise tawai kisim loile bi phal hoa nai enega kurigena moi class 10 pungchi se enega bemar hoi taka time de itu bra moi treatment kisim jaigena phal no ha school to chari dise enega chara bichi de bemar ge moi aru pratna kurise isor moi laga bemar to phal kori dibi enega phal kori dile do apni laga kam koribo koigena pratna kori dagise edu nisna moi laga bemar to phal hoi jaise edu bichi de moi kan laga church kan bra apni dia do school bi no puri chari se edu karne busti de khorai aibi apni Sunday school teacher edu kam koribi ena kwa bra moi Sunday school teacher do moi laga sal 20 years bin hoa agide moi church ministry de involve hoigena kam gura to suru hoise enega kam guri dagise aru khord bi moi ekla hi dagise edu bra moi 2006 de moi do sati hoise church de sadi hoise enega hoa time de moi do Sunday school teacher ta khado sudi mangin loise edu biti de aru after 2-3 years biti de church kan bra aru bi moi ge finance secretary kam kori bole dise edu agi de you laga kam student laga kam bishi kori se edu do nokoi da hibo ena guri gena taka dem de kidia 2011 pungji se moi laga first pacha tai do school potha bole hoi jaise edu garne moi ama aru moi laga maiki aru moi la bacha ami kan do mon down de jai jaise aru moi la baba do 2008 te mori jaise ami kan mon down te jai gena moi la bacha school purabo karne enega ai dagise church kan bra bi shuti dia nai hoile bi jubujus pra moi ai jaise enega ai gena 2011 to 13 moi church bi janai pratana bi ne kori moi laga business te hi mon digena tagise itu den de 2013 de ami ke bemar ekta ai jaise itu bemar do moi laga mon heart to rati de ekdam khumabole nitigena bemar hoise itu hili gena bemar hoise itu do moi kisim doctor kan lode jai gena treatment korise eku bemar nai enegai koi dagise itu bra moi pratna gura khan osorde jaise ekta naga misters pastor osorde tai bra pratna hoa pichi de moi laga bemar do phal hoi jaise apni ge do sobra mathai ase bemar nai enega koi gena itu pichi de moi church jabole soro hoise moi church jai libi isu do moi loa nai itu garne moi khorai gena playing card khili dagise itu bichi da aru bi 2014 April bra aru matha bekha do suru hoi jaise itu matha bekha garne kisim treatment loise Dimapur bi jaise machine bra bi kiman ase sai ase hoile moi ke eku bema thuri bori para nai eku bema nai koise itu time de
ekta buri ama bra moi ke phone huigena apni du dawai na khabi tailaka sopana de moi bra playing card khiligena dikise etu laga pap bra hi bimar hoa ase apni du mon taung de khore gena hi pratna lobby de ena ko bra moi mon taung da ai gena ektin Sunday morning church jaigena healing service khulise etu time de moi sukut pani bi olai gena uthi gena pratna kori dikise etu time da achanak moi laga matha bekha laga tu phal kori dise isura enika phal hui dia pichi da ami do isur ke moi laga life to apni karni dia sde koigena itu din bi moi pratna korise itu bra moi mon down the hurumuru ministry de bi involve kori gena moi kam kori dagise huili bi moi laga life te ekta na para to kota phal bran ola moi laga tang do olop na pongcha rakise moi laga kotha do ola bole na phari gena duk pai gena dagise itu time de moi pradana kori dagise itsu bra moi ke pacha time bra moi theology puribo koa do yat kori bole dise isor moi do na pharibo kile mane moi laga tang do phal nai kotha phal bra no koi enega pradana korise apni icha ase apni bra theology porai di bole mon ase gole do moi laga muk to change kori dibe na moi laga thang do change kori dibe na koi na moi pradana kori dagise edu nisnai subra moi laga thang do phal kori dise moi do phal bra kota kobole pari jaise enega time de moi kina guribuna koigena moi tuk prada hise hotai isobra moi ke kota koa do suru hise bible puri bole hulibi moi do bisi tuk tagise moi laga pacha pasta hoi jaise monde a bichi de maiki tinda aro mota toida ase edukan bi private school de porai di bole mon ase puisa nai idubra moi bi simon do koigena 2017 bi hoi jaise itu time da arubi atma de moi ke rukha bole moi rukhi bole na para ai jaise itu bra moi 2019 pungchi jaise aro itu time da moi de to saldo ji holi bi jabo koina moi ni chu hi pratna kuri dagise kon gi bin koi even moi laga maiki ki bin koi itu bra moi ektin moi laga maiki ge bi itu moi theology phuri bole jabole ase kobo karne moi fasting lobo ko gena mas one day fasting globally pray home jaise jaigena pratna kura time de maiki ge moi goise moi to theology phuri bole jabo enega ase koi dise kwa din de maiki bra ki goise isu laga icha ase gole to jabi hoile bi apni jaile ami khan pacha moi khan do ki khai gena takhibo etu brahi tai monduk ase ena goise hoile moi goise isor ase monduk nukuribi enega moi goise aro fasting de manu bisi daga nai ekjon duijon enega ei fasting kuri dagise idu dem de tai khan machole ekta madam bi ai gena dagise tai bra amu apni theology puribo hoile do moi bra feast dibo ena koi dise idu dem de tai bra feast digena achita moi puri gena aise moi busong 12 April de moi PTH graduate hoigena aigena se dia idu do isola ka morambra moi sponsor ke bi huta huti ku da khanai hilbi sobra hi manu laga mon ke kota koigena so manu bra moi ke help kura bra moi enega phari se sob manu moi ke support kuri se kun manu bra moi ke help kuri se support kuri se tai khan ge moi khorai di bole ikku nai hoili bi tai khan opor de subra hi bless kuri dibo aro tai khan bi moi ge sai gena noi gena isor hi dikhi gena dise koi gena moi bhavana ase tai khan garni hotai moi pratana do rakhi dia ase moi next time de moi ge sponsor hua khan bi moi dikhai dibo aji do nam ko nai will be moi kitia itu theology chabule time de moi bi si to pai da gise bisi sal hua pichi de jabra english bi ekta bi na jani so pauri dise itu garni moi Nagaland Baptist College de pacha khan logote takhi gena soram brada gise edu time de kunba manu tu gise baba noiliba kogai apni tu kili aha pacha maiki chari gena ajigali educated manu bi si ase youngster kan bi si ase apni tu kili chai da kha enega be koise hoilibi moi itu kan ke ekku bhavna nokuri gena isor ekala ge he pratna kuri gena da gise aru kunba manu do baba hoilibi mon damor hobi isolaga icha ase hole do apni pharibo enega be kunba manu koise itu kan sob karni isu ke hi pratna kuri da khani sina moi BD's first year 2019 de moi ai jaise hoilibi bimar kishim bi aise basic temptation aise hoilibi to kan sob isu bra pari se
parigena aji 2022 de khotam hoigena moi yate ahigena ase huilibi arubi isor laga icha ase hoile do arubi moi father study jabole mon ase edu karne aji moi laga life testimony kunbra sai ase edu kon so pra moi karne pratana de moto kobide pratana bra na para ekta binai aji moi aru father study jabo enega hoigena mon dangor bra arubi enega plan gore ase edu do moi bra na paribo isu laga icha bra hi paribo aru apni khan laga pratana bra hi paribo edu karne christian manuhan kiman ase moi karne pratana de moto kobide koigena janai di ase aru idu YouTube channel ge kunbra sai ase idu khan karne ekta kota kobole mon ase ami nisna baba hoija pichide thiluji ne puribo eniga nai puribole paribo isor ge pratna hoile do na para ekta bin nai idu garne kunba baba khan kunba eniga baba hoija pichide ne paribo ne ki ne koigena isor ge pratna hoigena jaile do paribo de koigena moi idu bi janai de ase aru aji moi laga life testimony do sob khuise hoile to beshi lamba hobo edu karne moi short prahi jam guri gena iniga koi jai ase moi laga life te beshi asurit takise bemar kisim dakise aru muk pra kota olabo na para men edu takise aru moi laga life to manu bra hasai di bole laga manu ekta manu bra blame gura manu ekta enega takise hoile bi so laga moram bra moi ge aji tai laga kota puri boli dia ase aru thai laga kota do jani boli dia ase edu garni moi aji life testimony first dia ase edu bichi de moi su laga topic khan bi olop di dibo aru gana bi enega YouTube channel da halibo edu garni sob manu phal bra ami ge support kuri dibi de koigena edu janai dia ase thank you